tini simi Chengsai choitra mela Agartala Puro Nigam ni Shaklaima kahai 1 April ni simi 14 April jora cholinai choitra mela bishi burum ni kahai keno taklai bisio bo rwjakha awli ni Shakuntala road Orient Chomni Children Park by khobjak lamawo achukha mela haste ni dalbidal thaini simi Faizak chikon baniya khlainai rok kisa rang ajina bagai phaiga phiaba borokno stall rithani baniya khlainai rokni bisingo mungsa kok banglaya tui a kokno wansuguno laithani bisini eba bisi thamro mui chikon baniya khlainai rokno stall bagai rinani bagai yapri naharka Agartala Puro Nigomni naiklai rok abo haikeno laithanai 19 March salmarini simi choitra melani stall bagai rwjakha tini choitra melani puilani salo stall sasukmani bo samung pailaya angjak baniya khlainai rok melani puilani salo asuk borok nukjagya phano sharik rok gobang no borok phainai hwnei mani paina bagai wansukmung baniya khlainai rokni bisingo আশা তো অনেক আছে দাদা, কিন্তু ভাগ্যে কি আছে না আছে বলতে পারছি না। কিসের দোকান দিচ্ছে? কিসের দোকান দিচ্ছে? বেডশিট, মশারি, বালিশের কভার, কোল বালিশের কভার, এগুলো রাইসিস মাল। মাত্র খুললাম। কিরকম আশা আছে? দেখি না, অনতিত কিছু বুঝতে পারছি না। অন্যান্যবার এবার প্রথম নাকি আগে এসছে? না, আগেইছি। কিরকম হতে হবে? মোটামুটি। Bureau Report, Kokkhara।